Чӑваш Енре кӑҫал Ӗҫ фрончӗн паттӑрӗсем акци ирттерме палӑртнӑ. Малашне ҫулленех Вилӗмсӗр полк вӑхӑтӗнче ӗҫ паттӑрӗсен сӑн ӳкерчӗкӗсене йӑтнӑ колонна утӗ. Кӑҫаллӑха вара коронавирус сарӑлас хӑрушлӑх пӗтменрен пулӑмсем онлайн иртӗҫ. Республикӑри хӗрарӑмсен союзӗ Питӗрти тата Санкт-Петербург облаҫӗнчи чӑвашсене пӗрлештерекен общество организацийӗсен хастарӗсемпе видеоҫыхӑнӑва тухрӗ. Калаҫура ҫак юхӑма ытти регионта та сармаллине палӑртрӗҫ. Вӑрҫӑ вӑхӑтӗнчи тылри ӗҫсем пирки информаци сахал. Унта хутшӑнакансем вара пурнӑҫран уйрӑлса пыраҫҫӗ. Эппин, паянхи ҫамрӑксене ку пулӑмсене каласа памалла. Шӑпах акцисемпе мероприятисем ҫакна тума май параҫҫӗ те. Ҫыхӑнӑва Чӑваш Енрен тухакансем республикӑра кӑҫал мӗнле пулӑмсем йӗркеленине каласа пачӗҫ. Вилӗмсӗр полк акци вӑхӑтӗнче ӗҫ паттӑрӗсене вӑрҫӑ хутшӑннисенчен уйӑрас тӗллевпе ятарлӑ фоторамка хатӗрленӗ. Ӑна Сурский рубеж пӑнчӑ РФ сайтра уҫласа илме пулать.